Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа! Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҵыԥхтәи русура еихыршьаалеит. Апрокуратура ахада аилатәараҿы ирыдыркылаз ақәҵараҿы иарбоуп русура аиӷьтәразы ахырхарҭақәа. Ареабилитациатә центр еиҭаадыртит. Аремонт азуп зылшарақәа ԥку ргәабзиара ахьеиҭашьақәдыргыло ауада. Апоет, апублицист, аҵыхәтәантәи Аԥсны аҳ иԥа Гьаргь Чачба диижьҭеи иҵит 170 шықәса. Мықәтәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥган агәаларшәаратә хәылԥазы. 2016 шықәсазтәи русура алҵшәақәа еихыршьаалон Аԥсны апрокуратура ахада аколлегиа аилатәараҟны. Уи далахәын саҭамыз аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Апрокуратура аусзуҩцәа рнапынҵа хадақәа ируакуп азакәан анагӡашьа ахылаԥшра аҭара. Иҳаҩсыз ашықәс азы ари аус аганахьала иҟарҵаз маҷым. В 2016 году выявлено более 300 нарушений законодательства. В целях установления выявленных нарушений внесено 98 представлений, по результатам рассмотрения которых 15 лиц привлечено к дисциплинарной ответственности. В рамках надзора за нормативно-правовыми актами органов местного управления принесено 92 протеста. К административной ответственности привлечено 114 лиц. В суды направлено 17 исковых заявлений. 134 лица предостережено о недопустимости нарушений законодательства. По семи материалам прокурорских проверок возбуждены уголовные дела. Мерами прокурорского реагирования бюджетной системе, организациями и предприятиями возмещено более 49 миллионов рублей. Гьаргь Аршба убасгьы инарҭбаан далацәажәеит аҭакԥхықәратә маҵзурақәа ирхагылоу рганахьала апрокуратура иҟанаҵаз агәҽанҵарақәа ртәы. Апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ иазгәеиҭеит, иҳаҩсыз ашықәс азы 500-ҩык инареиҳаны рашшыԥхьыӡқәеи рарзаҳалқәеи ишрыхәаԥшыз, дара ирыхәҭаз аҭак ҟаҵан. Ажәахәҟаҵаҩ ҷыдала дазааҭгылеит Аԥсны ауаажәларра рыҩныҵҟа анырра ӷәӷәа змаз ацәгьоурақәа рзы аусҭҵаарақәа шымҩаԥгаз атәы. В отношении Квициния, Бигвава, Гопия, Хмаил, Цвижба, которые приговором от 28 октября 2016 года признаны в похищении и убийстве гражданина Российской Федерации Сергея Климантовича и Оксаны Скоредовой. Все указанные лица приговорены к длительным срокам наказания. Однако данный приговор был обжалован в кассационном порядке защитой и осужденными, и определением кассационной коллегии по уголовным делам Верховного суда от 16 февраля текущего года вышеуказанный приговор отменён, а уголовное дело направлено на новое судебное разбирательство со стадии подготовки судебного заседания. 2.03 текущего года по результатам изучения мотивировочной части определения Верховного суда Республики Абхазия генеральным прокурором внесено надзорное представление в Президиум Верховного суда Республики Абхазия. Аԥсны апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ Ешсо Какалиа иқәгылараҿ имӡеит апрокуратура аусзуҩцәа рганахьала ацәгьоурақәа ашәҟәы рҭамгалара, даҽакала иуҳәозар, рыҵәахра афактқәа аҭыԥ шрымоу. Работу ослабили. Дошло до того, что руководство Министерства внутренних дел направляет нам факты укрытых преступлений. Такие материалы у нас есть. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Зураб Агәмаа дазааҭгылеит апрокуратура аусзуҩцәеи дареи русура аимадара зеиԥшроу атәы. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иҳәеит ацәгьоурақәа рыҵәахра апрактика аҟәыҵра аҭахны ишыҟоу, избанзар ара иҟало зегьы ирдыруеит, убри анаҩсгьы ас еиԥш ахымҩаԥгашьа апрокуратура аҳаҭыр ланарҟәуеит. Моя принципиальная позиция и просьба к вам, прокурорским работникам: нельзя ни в коем случае никакое преступление скрывать. Это соучастие в преступлении. Аслан Кобахьиа ажәалагала ҟаиҵеит апрокуратура хада аҟны иаԥҵазарц аусҭҵааҩцәа рзанааҭтә дырра ашьҭыхразы аинститут. Уи акыр ицхыраагӡахон иҭырҵаауа аусқәа рхаҭабзиара аиӷьтәраҿы. Аминистр иҳәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы анаркотикатә маҭәашьарқәа зҭиуа раанкыларазы амилициа аусзуҩцәа ирылдыршахьоу шмаҷым, ари аус ҳаԥхьаҟагьы ишацҵахо. Мышқәак раԥхьа иаанкылаз ҩыџьа аҳәса ирымрыхит 48 грамм аметадон. Ари ахыԥхьаӡара анаркотикатә маҭәашьарқәа здызкыло 1000-ҩык ирызхон. Аминистр апрокуратура аусзуҩцәа рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа ауааԥсыра рыҭараан азакәан еилагара ҟамлартә еиԥш ари аус ахылаԥшра дырӷәӷәарц. Аԥсны апрокурор хада Зураб Ачба иқәгылараҿ иазгәеиҭеит апрокуратура аусзуҩцәа ирылшаз шмаҷым, аха ҳаԥхьаҟа иҟаҵатәугьы шырацәоу. Ҷыдала дазааҭгылеит Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхра иацу аусқәа рцашьа ахылаԥшра шырӷәӷәоу азакәан еилагара ҟамларц азы. Сегодня у нас идёт предвыборная кампания. Мы вышли на финишную прямую. Обратить внимание всех прокуроров, что мы должны эту выборную кампанию провести так, чтобы нам не было стыдно за то, кого мы выбираем, в том плане, что за соблюдением законодательства о выборах, я имею в виду. И эта работа у нас ведётся. Еженедельно мы собираем отчёты всех КОРР прокуроров. Всё это потом направляем в аппарат президента. Принимаются решения, которые потом систематизируются, и работа в этом направлении только усиливается. Аколлегиа аилатәара аихшьаалақәа рыла ирыдыркылаз ақәҵараҿ иарбоуп апрокуратура аусура аиӷьтәразы ахырхарҭақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 2014 шықәса рзы Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчарақәа рминистррақәа рыбжьара анапаҵаҩын аусеицуреи аидгылареи рзы аиқәшаҳаҭра. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳазҭоу ашықәс февраль мза 28 инаркны март 4-нӡа Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥысуан ҩ-ганк рыбжьара аексперттә гәыԥқәа русеицура алзыршоз аиԥыларақәа. Урҭ рыҩныҵҟа ирзааҭгылан ҳтәыла арбџьар мчқәа рзинтә норматә базеи рматериалтә бзазаратә зҵаарақәеи. Имҩаԥгаз аусурақәа инарықәыршәаны иахьа анапаҵаҩын аԥкаанҵа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟынтәи аԥкаанҵа инапаҵаиҩит аштаб хада аиҳабы, аинрал-полковник Анатоли Хрулиов, Урыстәыла аганахьала аштаб хада аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, аинрал-полковник Сергеи Страков. Зылшарақәа ԥкыруа ажәларратә хеидкыла иаҵанакуа ареабилитациатә центр еиҭа ашәқәа аанартит. Ҿыц иеиҭашьақәыргылоу ауада еиқәыршәоуп иахьатәи аамҭа иақәшәо мыругақәа рыла. Зылшарақәа ԥкыуа ахәыҷқәа, аибашьра аветеранцәа ирымоуп алшара ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы. Ареабилитациатә центр аартра далахәын Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гоов. Абаршьҭа 20 шықәса ҵуеит зылшарақәа еицаку руажәларратә хеидкыла аус ауеижьҭеи. Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рыбзоурала иаартыз ахылак инанагӡоит еиуеиԥшым апрограммақәа, зылшарақәа ԥку ауаа ацхыраара рыҭаразы. Раԥхьа инаргылан ихымԥадатәиу акы акәны иҟоуп ргәабзиара аиҭашьақәыргылара ахьрылшо ацентр аҟазаара. Уи ахатә хыбра амамызт, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус ауан ақалақь аҿы. Иахьа ҩаԥхьа ареабилитациатә центр аусура ахы ацнаркит, шьҭа зылшарақәа еицаку руажәларратә хеидкыла ахыбраҿы. Даур Латариа ахеидкыла аусура ианалагаз аахыс араҟа дыҟоуп. Иара изы аис ԥсеиқәырхагак иаҩызахеит. Инвалидность ҳәа захьӡу уаанӡа изакәу сздырӡомызт, аеропорт ахь аус зуан, Аҟәа ҳаирбаӷәаза 7 шықәса аус зуан, аԥырра салгахьан, акихьан, нас аибашьра храноуп ишсыхьыз. Ҳбырҭ зҿу збап, саргьы сгәы каҳан саҟан, нас, изызӡо аибашьра ашьҭахь, нас, иҟаз жәдыруеит. Абра сааит, иҟоу збап ҳәа. Сааизар, ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык аҷкәынцәа абас Алхас Дхагәышев, Абу Нхон, џьаргьы, Мока Чалмаз, егьи аҷкәынцәа абра рхы еидкылан иҟан. Иҟои шәызҿу, егьи аҷкәынцәагьы исҳәан, уара абас нас ҳааидтәалап, ҳхьаақәа еибаҳҳәап, егьи нас еиҳарак сзааиз абра усҟан, схьаак сҳәап, аӡәы ииҳәо саҳап, егьи хырхарҭак сыԥшаап ҳәа. Нас рҳәеит, арахь уаҳадгылма, сырҳәеит, усқәа уаҿымзар, егьымзар ҳәа. Бзиоуп сҳәан, нас абас саауа салагеит. Ареабилитациатә центр аҿы зылшарақәа ԥку ауаа ргәабзиаразы иҷыдоу абаҩрцәыра ҟарҵоит. Уи азы дара цхыраагӡас ирымоуп еиуеиԥшым амаругақәа, рымаха-рышьаха аус азыруша. Ҳара нас, ҳамаха-ҳашьаха ус еибгоушәа ҳарбоит, аха ҳнапала ус ҳазуӡом азы атренажер даара иаҳҭахуп. Ани шьапыла сныҟәагәышьоит ус ирныҟәара, аха аусура змахәҿыла, ишырдыруа еиԥш, ус ҳауӡом. Абра ҳанааиуа, нас, ареабилитациа ҳауеит. Иҳәатәуп, ас еиԥш хәыда-ԥсада агәабзиара еиҭашьақәыргыларатә центр уаҳа ишыҟам. Арахь иаауеит ҳтәыла еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә аибашьра аветеранцәа, амҩатә машәырқәа ирықәшәаз, мамзаргьы ихәыҷы аахыс зылшарақәа ԥку ауааԥсыра. Араҟа дара ироуеит ргәабзиаразы ихәарҭоу ацхыраара. Иҟоуп аспециалист бзиақәа, убырҭ рымаха-рышьаха дырӷәӷәарц азыҳәан аус рыдырулоит. Араҵәҟьа иаауеит шьжьымҭан инаркны хәлаанӡа иаҿуп аусура. Ареабилитациатә центр аартраҿы зылшарақәа еицаку руажәларратә хеидкыла аиҳабы Алхас Дхагәышев игәалаиршәеит аханатә русура анхацдыркыз ирымаз алшарақәа ртәы. Иҭабуп ҳәа раиҳәеит 20 шықәса раахыс русураҿы ацхыраара рызҭоз. Ареабилитациатә центр ҩаԥхьа ашәқәа аартуп, арахь иааир рылшоит згәабзиара еиҭашьақәзыргыларц зҭаху зегьы. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апоет, апублицист, 19-тәи ашәышықәсазтәи аԥсуа интеллигенциа инарылукаашаз Гьаргь Чачба диижьҭеи сынтәа 170 шықәса ҵит. Убри инамаданы агәалашәаратә хәылԥазы мҩаԥган Мықәтәи абжьаратә школ аҿы. Уаҟа иазгәарҭеит даҽа рыцхәгьы. Сынтәа 85 шықәса ҵит ари азеиԥшҵара аиурҭа Гьаргь Михаил-иԥа ихьӡ ахуижьҭеи. Гьаргь Михаил-иԥа диижьҭеи 170 шықәса аҵра иазкыз аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аинтеллигенциа, аҵарауаа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Ахәылԥаз иалагаанӡа уи иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала Мықә игылоу абаҟа амҵан. Анаҩс иаҭааит Гьаргь Чачба анышә дахьамадоу Мықәтәи ауахәама. Аҳ иԥа Гьаргь, аԥсуа жәлар абас ишьҭан аҵыхәтәантәи Аԥсны аҳ Ҳамыҭбеи иԥа Гьаргь Чачба. Иара диит Лыхны иҟаз Аԥсны аҳцәа раҳҭынраҟны сентиабр 17, 1846 шықәсазы. Аашықәса ихыҵаанӡа иаб иаҳҭынра дааӡеит, анаҩс дзыхшаз азыразны Қәҭешьтәи агуберниа ахада иара иахь днеиԥхьоит. Дагьахиԥхьаӡалоит иара инапаҵаҟа иҟаз агимназиа. Иҵара даналга, 17 шықәса зхыҵуаз Аԥсны аҳ иԥа адиутантс дидикылеит Қарҭ итәаз Кавказтәи аурысқәа рнапхгаҩы. Гьаргь Чачба 18 шықәсагьы ихыҵуамызт аҭырқәа аинрал Омер Ԥашьа ар иманы Аԥсны даныӡхыҵыз. 31 шықәса ихыҵуан Аԥсны иалырцахьаз аҳ иԥа Гьаргь ижәлар ашьаарҵәыратә еибашьрақәа рнаҩс амшын ианӡхырҵаз. Абарҭқәа зегьы ахызаҵәқәа реиԥш игәаҵаӷара иаламларц залшомызт зуаажәлар рхьаа зхьааз Гьаргь Чачба. Уи ахьаа ицын иԥсҭазаара зегьы. Ус шакәыз дырҵабыргуеит ижәлари иԥсадгьыли ирызку иҩымҭақәа ирнубаало ахьаацәгьа, уи ажәеинраала ҟаимаҭқәа иреиуоу Уарада ацәаҳәақәагьы. Гьаргь Михаил-иԥа Чачба диижьҭеи 170 шықәса аҵра иазкыз ахәылԥаз аартуа Мықәтәи абжьаратә школ адиректор Мераб Асланӡиа иазгәеиҭеит ас еиԥш ауаҩы лаша Мықәтәи ашкол ихьӡ ахьаху дара рзы ишкәадуроу. Гьаргь Чачба дуӡӡа 170 шықәса ихыҵра азгәаҳҭоит. 85 шықәса хыҵуеит иара ихьӡ Мықә ашкол иахуижьҭеи. Ҳара Мықәаа ҳаҽхәартә ҳауп ашкол Гьаргь Чачба ихьӡ ахьаху азыҳәан. Иара дахьаазаалакгьы, есымша ихы-иԥсы, зегьы-зегьы зызкыз иуаажәлар ракәын, иԥсынра акәын. Ииуаз ирҿиамҭақәа зегьы-зегьы Аԥсынра иатәын, аԥсуара иатәын. Ахәылԥаз аҟны ашкол хәыҷқәа исахьаркны ирыԥхьон Гьаргь Чачба иажәеинраалақәа, иара убасгьы инарыгӡон дара ирылху ашәақәа. Аусмҩаԥгатә иалахәыз асасцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит ас еиԥш ҩаӡара ҳаракыла ахәылԥаз еиҿызкааз. Мықәи Лыхни аҭоурых ишану еиԥш, Лыхни Мықә иахьа анышә иамадоу Гьаргь Чачба ихьӡ акамыршәраз ашкол бзиа, ақыҭа бзиа аихаҳара азыҳәа иахьа ааԥхьара ҳазҭаз даараны иҭабуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭоу, иалгахьоу, шыҟоу збызшәа, зҭоурых, ажәытә аҿатә ақыҭа иамоу аҭоурых, ақыҭа жәлар дара иныҟәырго раԥсуа ҵасқәа еихазҳауа, урҭ ацәыргашьа иақәшәо рацәаҩуп. Мықәаа иахьнеилак, иахьааилак уааҽырбаҩцәоуп, сасдкылаҩцәоуп. Ражәа рҳәозар, ҽынкыланы, ԥсыуа ҵасла ауаҩы жәытәла иааиго ахачҳара аман аҳәашьа дақәшәоит. Гьаргь Михаил-иԥа Чачба ихьӡ аԥсуа литературеи акультуреи иузаҟәымҭхо ирыдҳәалоуп. Иара игәалашәаразы ихьӡ зху ашкол аҟны аԥхьаҟагьы иазгәаҭоуп еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа литература акабинети Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотекеи еицымҩаԥыргеит аԥсуа поетесса Лиоля Тәанԥҳа диижьҭеи 65 шықәса аҵра иазкыз агәаларшәаратә хәылԥазы. Уи иалахәын ашәҟәыҩҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, астудентцәа, апоетесса лырҿиара абзиабаҩцәа. Гәыкала аԥсуа поезиа бзиа избоз, аԥсуа жәлар ирзышәаҳәоз апоетесса Лиоля Тәанԥҳа лгәалашәаратә хәылԥазы алагеит минуҭтәи аҿымҭрала. Анаҩс астудентцәа азааҭгылеит апоетесса лыԥсҭазааратә мҩеи еиуеиԥшым аамҭақәа рзы лнапы злакыз аусқәеи ртәы. Лиоля Тәанԥҳа диит 1952 шықәсазы Аҟәа араион Ешыра ақыҭан. 1975 шықәсазы далгоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус луан екскурсиа мҩаԥгаҩыс, ареспубликатә хәыҷтәы библиотека атәылаҿы аҭҵаара ҟәша аиҳабыс, Дырмит Гәлиа иҩны-музеи аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҳабыс, Аҟәатәи ахәыҷбаҳча «Иааирума» аҟны ааӡаҩыс, Аҟәатәи ахԥатәи аҩнусбарҭаҿы. Лиолиа Тәанԥҳа ажәеинраалақәа рыҩра лнапы аларкит аинститут данҭаз аамҭаз. Раԥхьатәи лажәеинраалақәа рнылеит агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшьи» ажурналқәа «Алашареи» «Амцабзи». Анаҩс 1981 шықәсазы иҭыҵит «Ашамҭаз» захьӡу лажәеинраалақәа реизга. 2001 шықәсазы иҭыҵит лышәҟәы «Аҳақашәа». Апоетесса Лиолиа Тәанԥҳа лыԥсы ҭазҭгьы 65 шықәса лхыҵуан, аха иаалырҟьаны лдунеи аԥсахра, ҳмилаҭ литературала ацәыӡра, ҳажәлар рзы хаҭала лара дыздыруаз зегьы рзы хьаа духеит, лҳәеит апоетесса Инна Ҳашԥҳа. Лаамҭаӡамкәа лыԥсҭазаара малҵлак ашьҭахь лыхцәажәара, уи зегь рзы иуадаҩуп, ус еиԥш сзыҳәангьы иуадаҩуп. Лиолиа илзуҳәаша есқьынагьы лыман, насгьы лара иҭҵаамыз аӡә лакәын ҳәа сҳәар сылшон. Маӡан дзымаӡаз убри акәын, дызҵаз ахьааи агәырӷьареи зегьы еилаӡҩаны лыҩныҵҟа лгәи лыԥси рыҟны иҵәахны убрантә ираӡаны акәын ишылҳәоз, ишылҩуаз. Ажәа ҟәандала Лиолиа Тәанԥҳа дигәалаиршәоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт агеографиатә факультет аҟны аҵара лыцызҵоз, иахьа Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотека аиҳабыс иҟоу Борис Ҷолариа. Иара еиҭеиҳәеит ианыстудентцәаз аамҭазы Нхыҵ Кавказ апрактика ианахысуаз, Чегет захьӡу 411 метр иҳараку ашьхара Лиолиа лыда астудентцәа аӡӷабцәа аӡәгьы ишызхамлаз. Уахынлатәи афатә анаҳфагьы ус иааҳалаҩит абри атурбаза еиҳабы, Аҟәа педагогикатә институт аҿы Ӡугов ҳәа дыҟан, Рауф ихьӡын, абра аҵара иҵозаарын. Ҳа ҳшыҟаз аниба Аԥснынтәи, ҳа зегьы ааԥхьара ҳаиҭеит аресторан ахь. Иаҳбаз еиҭаҳҳәарц, абри агәаанагарақәеи ацәаныррақәеи ҳамаз ҳазхысуа апрактика азы. Лиолиа амикрофон аашьҭылхын ус лҳәеит: иахьа актәи ашьаҿаҿы иҟасҵаз Ешыра ашьхараҿоуп са сахьынхо, ашьхақәа есымша сырҿаԥшуеит, избоит харантәыла, аха иахьа иуҳәар ауеит, ҽык сыбжьазшәа, лҳәеит, схалеит, сақәтәеит абри акаҵәара, Чегет акаҵәара, лҳәеит. Иззыскыз Борис Ҷалариа иоуп, иахьа имшира аҽназыҳәан ҳәа. Ну, азал зегьы напеинҟьарахеит, кәашарахеит. Убасҵәҟьа гәыблыла Лиолиа Тәанԥҳа дылгәалалыршәоит аамҭала Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҟны аус лыцызуаз Аԥснытәи анацәа рхеилак аиҳабы Гәыли Кьычба. Лара илҳәеит Лиолиа Тәанԥҳа лажәеинраалақәа даараӡа ауаҩы ишизааигәоу, урҭ рахьынтә лымкаала бзиа ишылбо ажәеинраалақәа «Сшьауардынқәа», «Март мза ҵәыуаҩит». Ҷыдала дахцәажәеит ажәеинраала «Аиааира». Уи Кәасҭа Ченгелиа изыҩыз амузыка анацхраа, аиааира иазықәԥоз ҳажәлар гимнк еиԥш ирзыҟалеит. Акгьы ҟалымҵаргьы, акгьы лымҩыргьы, лажәеинраала «Аиааира» азын мацара, ахаангьы ԥсра зқәым шәоуп шәа ижәдыруеит ҳара ҳиааирақәа аныҟоу, ҳара ҳгәаҟрақәа аныҟоу, ҳара ҳгәы шьҭызхуа шәоуп. Иара, шәгәалашәозар, абри абираҟ, агерб, абри ианырдыркылоз, усҟан са исҭахын гимн ҳасабла абри ашәа ҟаларц. Иара иҟамларгьы, иара гимнуп ҳара ҳзы. Зыжәлар рлахьынҵа иазхәыцуаз, изыгәхьааз апоетесса лыԥсҭазаараҿы ахымҵәазҭгьы аԥсуа поезиа аҟны илыллыршаз рацәахон ҳәа азгәарҭеит агәалашәаратә хәылԥазы иалахәыз. Ҳамидан Гәымԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион аҟынтәи 20 тонна амандарин иахьа идәықәҵан Карелиаҟа. Ари агәыҳалалратә акциа мҩаԥнагоит Аԥсны иҟоу аерманцәа рхеилак иатәу афонд «Амшын». 20 тонна зкуа амашьына амандарин адагьы иақәуп ҳамҭас ирышьҭоу амимозагьы. Ас еиԥш агәыҳалалратә акциа афонд «Амшын» 2015 шықәса рзгьы мҩаԥнагахьан. Усҟан ацитрустә шәырқәа шьҭын Крымҟа. Амашьына амҩа иқәлеит иахьа. Иара Карелианӡа инаӡоит хымшрыла. Агәыҳалалра акциа, аерманцәа рхеидкыла «Амшын», абра ирымоуп аимадара, Карелиа, убрахьынтәи губернатор Карелиа иаарласны абра даараны дыҟоуп. Абарҭ амандарина 20 тонна идәықәырҵо изкуп ахәыҷбаҳчақәа, ахәышәтәырҭақәа, абра 20 тонна амандарина абыржәы амашьына иақәырҵоит, убрахь идәықәырҵоит. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ирыцаҳҵоит ишиашоу ицо аефирқәа. Уаха аефиртә аамҭа рыҭахоит Кәтолтәи 30-тәи алхырҭа ҭыԥ хадеи, Гагратәи 12-тәи ақалақьтә алхырҭа ҭыԥ хадеи рҟынтә акандидатцәа. Март 4 рзы ишиашоу ицо аефир аҿы иқәгылоит Аҟәа Ажәытә ҳаблатә ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ хадеи, Оҭҳаратәи 14-тәи алхырҭа ҭыԥ хадеи рҟынтә акандидатцәа. Амҽыша март 5 рзы аефиртә аамҭа рыҭахоит Аҟәа аҳабла ҿыцтәи актәи алхырҭа ҭыԥ хадеи, Кындыӷтәи 31-тәи алхырҭа ҭыԥ хадеи рҟынтә акандидатцәа. Ашәахьа март 6 рзы ателедебатқәа ирылахәхоит Афон ҿыцтәи 20-тәи алхырҭа ҭыԥ хадеи, Дәрыԥшьтәи 15-тәи алхырҭа ҭыԥ хадеи рҟынтә акандидатцәа. Уажәы амшеикәшара ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леир алшоит. Уахынла 6-10, ҽынла 10-14 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 7 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.